Good evening, viewers of Mpuma Kapa TV. Welcome once again to our show Amaqhawe Ethu. My name is Yongamela Manene. As you all know that we are having this usual slot where we talk about liberation heritage, where it comes from. We are the show that seeks to recognize the unsung heroes of our struggle, those that are not always mentioned. Today, as we all know, is the month of workers. May month is declared a month for workers. Their safety on the job, their rights are recognized, and everything that has to do with workers. And we are commemorating this day in remembrance of those workers that died in the struggles for workers' rights. Today I'm hosting uBhut Basco Dyani, mntana walapha eBhayi. Inkokheli emisebenzini, inkokheli ekuhlaleni. uBhut Basco Dyani ke nanjengamntu owekhona edabini, nanjengamntu ozawukhumbula, uzosibalisela ke ngendima ye-unions ezithe zayidlala enkululekweni yabantu boMzantsi Afrika. Sikunye naye ke namhlanje apha kule nkqubo yethu Amaqhawe Ethu. Bhut Pasco, siyakwamkela enkqubeni yethu. Sithi enkosi ngokuvuma uba kunye nathi namhlanje. Khawubalisele ke abaphulaphula okokubana ngubani uPasco Dyani, intsukaphi, nalapha kweli dabi labasebenzi bathe vandla vandla. Enkosi. Enkosi, tata uManene. Mandithathe ithuba ndibulise kuwe. Nkosi. Ndibulise nakubaphulaphuli beMpuma. Ndithi ndichulumancile ukuphiwa lo mzuzu ukuba ndichaze ngendima endiyidlalileyo kunye nolwazi lwam xeshekweni bendikwi-trade union. Igama lam nguPasco, njengokutshilo, uDyani, ngumvundle isiduko, obhayi, okhetsho, ogobhozi, ogwaca, iinyoka ezimhlophe ezicandisa iziba. Ndizalwa nguMamgqwashu, intombi yakaBhatmani, ulawukazi. Abazali bobabini abasekho. Ndikhulele lapha eBhayi, eNew Brighton. Yenye ye-locations ezindala. Ndicinga uba kwezi veki ipheleyo besisanda ucelebrate i-120 years yale location yaseNew Brighton. Ndiqale mna ukungena kwimizabalazo yabasebenzi, in actual fact phambi koko ndiye ndaqalisa ukungena kwintshukumo zabafundi, iCOSAS, eCowan High School. Kodwa ke ndisuka eJohnson Marhwanqa Primary, simane sibona ngeli xesha, I think it was around 76 77, intshukumo, kodwa sisese primary singaqondi kakuhle bakwenzekani, up until umuntu ngo-1979 wangena ke eCowan High School, apho adibene nabo Khuseli Jack, Lulu Johnson, abo Mpumelelo Vetho obaleni ongasekhoyo, ngomphefumulo wakhe ungalala ngoxolo, and other comrades that are still around. Ndandidlala isport kakhulu eCowan, isoccer. Ndandisaziwa ke njengomnye wabadlali ababalaseleyo ukuskora phaa kwisoccer. We therefore savumelana into yokuba ngaba kule formation ye-SRC eCowan High School, isport must be represented phaa kula executive. Ndangena ngolo hlobo ke mna ke kwi-politics, ndingena as a soccer person. Yathi kanti loo nto iyandithatha indifaka kakhulu kakhulu in politics. Fast forward, ndiphumile kwezo ntshukumo zasesikolweni zeCOSAS, apho sasi. Zabalaza iyaziwa lilizwe lonke that oyena ndoqo sasiwumlwa sasisilwela ukufakwa kwe-Afrikaans as a medium of instruction. Savuthulula simane sihlangana ke, yathi kanti kuqala oko ukurhatyuliswa, ndayofika ke ngoku eSAPI. Ndasebenza ngo-19, I think 1980 86, around November. Strange, ukusebenza kwami eSAPI was actually kwakungako kuyokusebenza per se, but umuntu wayefumana ijob, laa nto kwakuthiwa ijob. Kanti abasebenzi babona umntu, bademanda abasebenzi kwi-management uba hayi, siyamfuna lo mfana, kuba kwenye ye-general meetings asasinayo, le general meeting yayise-St Stephen's Hall yabasebenzi, and abasebenzi I think babese-striking during that period. Yathi kanti ke loo nto ngokuba ndiphefumle phaa kwi-general meeting izandibangela into yokuba ngaba abasebenzi babe neliso kum, bandenza e-shop steward. Zange ndayeka kuba i-shop steward. Ndahamba ke onke lamabakala athi umntu oyinkokheli funeke ebehambile according to i-constitution ye-trade union ngelo xesha, from shop steward, shop steward council in Port Elizabeth branch. I-branch is it cut across East London and Transkei and around Tsitsikamma, and I was a chairman and one of the person who actually oseke wan-introduce kakhulu kakhulu ke nawo kwi-trade union ukuze ucomrade uSakhiwo Zakho. And wafika lo comrade kum ndizichebela ingca ekhaya, wathi ndikuvile kwenye ye-general meetings yaye siyaxoxa ngawe, sizokulobhisa, sifuna ube nguchairman wale branch. Ke ngoku sasithi i-branch, i-region ke ngoku, which is a province yase-Eastern Cape. Ndathi ke ndiyaqala ke ngoku from uSAPI, ndabe ke ngoku ndiyaqala ukwenziwa uchairman we-Eastern Cape we-Paper, Wood and Allied Workers Union, which was i-union eyayi-organizer abasebenzi abaphantsi kwephepha naphantsi kwe-printing na ne-cardboard. Sasithi ke i-cardboard ngoko, which is uKoehler and Nampak, all those companies, Hans Merensky, all those companies, ziikhampani ke ezo endandinguchairman wazo in the Eastern Cape. Manditsho ke ukuthi ke xa ndihlanganisa imizabalazo yethu ne-May Day, andifuna uyishiya into yokuba ngaba although sasisenza iintshukumo zabasebenzi, silwela izinto zabasebenzi, kodwa sasi-understanda very well into yokuba ngaba siza kulwa silwe norhulumente ezabasebenzi. Urhulumente ke kwelo xesha waka-PW Botha, in as much that kwii-demands zethu, as much as sasizifaka ii-demands zabasebenzi, kunyuselwa kwemivuzo, ukuphuculwa kweendawo zethu zokusebenza ukuthi mazibe safe, izinto zoba abasebenzi funeke benikwe i-equipment yozikhusela, safety shoes and overalls, nazo zonke ezo zinto, i-demand yayiphambili yayidemand ye-May Day, demand ye-May Day. And ngelo xesha ke sasidimanda na-40 hours per week. Ndiyawukhumbula ke ukuba ngaba abasebenzi during that period yo-80s babesetyenziswa even long hours, even more than 12 hours per day, up until 18 hours. And safumanisa into yokuba ngaba kubalulekile into yokuba ngaba siyibeke le demand ye-May Day as one of the major demands. Oh, niyazivela ke baphulaphuli nababukeli. Iyayichaza le mbali isuka phi, each one teach one, COSAS leyo. Waphuma wanqabela waza ku an injury to one is an injury to all. Uyabala ke apha into yobana waqala ngo-1986. Okubana uphume ngo-2016, that was 40 years of continuous worker representative. Ziyiminyaka engamashumi amane. That's wealth of information enintsi. Ba besisityudaka inoba ngeyiprofesa nangaphezulu. Qhubekeka ke, bhuti, usibalisele. Usishiya usithi elinye lamabango yayilibango le-May Day enaniyifuna. Ndiyacinga into yokubana bikade ilusuku olu elulwelwa ngabasebenzi, urhulumente engalivumi. Before luvunywe kwakusenzeka ntoni? Nade lavunywa nini apha eMzantsi Afrika? Masithi ngo 19, I think 1985, when iCOSATU yazalwa khona. ICOSATU as a federation yaqiniseka into yokuba ngaba zonke ii-affiliates zayo izawuzincedisa ekuthini uMay Day, because as usitsho that urhulumente we-apartheid wayengayirecognize usuku lweMay Day. Kwanyanzeleka ke kuba iintshukumo zazisenzeka kwizwe lonke, in the entire world, nathi sikopa sibona iintshukumo ezazikho kubasebenzi bamanye amazwe, ema-America, ema-France, Russia. Sathi ke kuba sinenxulumelwano nefederation iCOSATU, nayo iCOSATU as a federation inenxulumelwano nazo ii-unions eziyaziphantsi kwamanye amazwe. Sayithatha ke le May Day as usuku esizawuthi sithi rally around one of the campaigns esasiqonda into yokuba ngaba is very important, in particular when sasijonga also abasebenzi, indlela ababesebenza ngayo. Siye ke sathi xana sifuna ukuyiphusha le May Day, sasebenzisa ezinye tactics. Ezinye tactics esasizisebenzisa ke yayizuba siboycothe noboycotha singabasebenzi. Sithi ke naxana siye kwi-wage negotiations, sifike kwi-wage negotiations sithi make it a point that siya deadlocka, sithi singavani nabaqashi, in particular also because the May Day was coupled during that period nenye ye-demands zelungelo lokustrike, ukwenzela sikwazi ukuthi xana sisiya estrikini, siye estrikini esisemthethweni, because bekumelezekile ukuthi abasebenzi sibakhusele bangayi estrikini for i-May Day sithiwe istrike ekugqibeleni si-illegal, therefore abasebenzi bagxothwe, because ukuba bagxothiwe abasebenzi, at the end of the day ifile i-union. And therefore besinyanzelisa la 40 hours per week. Besinyanzelisa, for an example, eSAPI bekudla ngosetyenzwa 6 to 6 per day, which is 12 hours. Kanyanzeleka into yokuba ngaba sithi mayipheliswe la 12. Babuza abelungu uba xa lisithi mayiphele, ngubani oza kwenza lam? Sithi qeshani abantu, employ more workers instead. And yayitactic ke leyo yento yoba ngaba makunyuswe again inani labantu emaliqeshwe. Niyayiva ke, babukeli, into yobana eli dabi lilwe ngeendlela ezininzi. Eli dabi lilwe phakathi emsebenzini, liyalwiwa nangaphandle. Ii-trade unions zithi qinisekisisisa into yokubana kudaleka amathuba emisebenzi. Yile May Day ke namhlanje siyifumanayo nesiyicommemoratayo okanye siyicelebrata, isuka apho ke. Uyandibalisela ke ubawo uTyani into yobana yayisenzeka njani na. Yayingekho mthethweni, kungaqhubekeka, yayingekho mthethweni, kodwa niyenza uba mayenzeke. Kuba sasinelungelo lokuba qho ngonyaka xa kuphela unyaka sihlale phantsi nabaqashi. Sasinento kwakuthiwa yi-recognition agreement, meaning that siya kumqashi, sithi kumqashi, singaba basebenzi bale nkampani sibanga, yaye ngoku sifuna ukuzimanya neunion ethile, and therefore masivumelane into yokuba ngaba lo mtshato wethu sizawuarrange njani. Sivumelane ke ukuthi qho xa kuphela unyaka sizawuphiwa ithuba loba siraise izinto zethu. Ngelo xesha ke sasithi zii-demands, ngoku ke kuyakhumshwa kuthiwa zii-proposals. Thina ke sasisithi zii-demands, sidemanda le nale naliya. Sasiqinisekisa ke into yokuba ngaba sithetha nezinye iikhampani, because for an example, iikhampani zethu yayiziikhampani apho zazikhona kuzo zonke ii-provinces, yaye iisalari zethu zazingafani. I'm sure njengangoku noba nawe uyawuvumelana nam xa ndisithi isinintsi sabantu balapha eMpuma sibalekele eRhawutini, kuba sisithi eRhawutini iisalari zakhona zingcono kunezalapha ekhaya. Yabona ke, sabona thina into yokuba ngaba iqhinga emaselisebenzise yinto yokuba ngaba sidemande ngoku le nto kuthiwa yi-collective bargaining, ukudityaniswa kwezi khampani zonke zilapha eSouth Africa ziphantsi kweli phiko, sithi phantsi kweli phiko le-Paper, Printing, Wood and Allied Workers Union. Sithi sidemanda ngoku ii-wages or iisalari zethu. For an example, umntu oreya umatshini oseRhawutini, isalari yakhe mayifane nomntu oreya umatshini oseBhayi, zingohlukaniswa kuba umntu eseRhawutini or omnye eseBhayi. Yasinceda ke loo nto, but yayingekho lula ukuthi mabayivume abaqashi. Babeyilwa kakhulu besithi conditions zethu asifani, kodwa thina sasibaxelela uba umatshini umnye, iphepha esilenzayo linye, yaye iproduction ekhutshwa lela phepha iyafana neproduction ekhutshwa eRhawutini, and therefore kubalulekile therefore ke ngoku ukuthi ii-issues zabasebenzi sizixoxe ndawenyeni. Hayi ke, nyazivela baphulaphuli nababukeli, elidabelelwile abelingaphelelanga koko kwizinto ezichaphazela abantu binguzwelonke. Nivile nge-job creation, nivile ne-minimum wage or equal wages for equal work. Bawutyani, enkosi kakhulu ngokuthi usibe kunye nathi. Khasiphe ke into yokubana usixelele into yobana before 1994, ngoku khasipheke usinike into yobana kwenzeke ntoni na after 1994, zintoni ii-unions eziyenzileyo, kuba ngoku yabe nisilwa norhulumente, ngoku nalo rhulumente nimvoteleyo waza kunye nenkululeko, kwenzeke ntoni na? Kasibalisele. Manditsho ba emveni uba kubekho urhulumente esasimlwela nathi singabasebenzi, eyayenye yee-demands zethu kubaqashi ukuba masinikwe ilungelo lovota, though abaqashi ke babe banokuthi hayi, ayoyethu le nto niza nayo, kodwa ke besibaxelela uba hayi, yeyenu, kuba lo rhulumente ka-PW Botha wonyulwe nini, and therefore asifikeleli thina phaa kuBhota singabasebenzi, sifikelela kuni, and therefore sizayibeka kuni le demand. Besiyibeka ke bawumanele le demand, siyibeke de sithi even ii-taxes zethu mazitsalwe, maziye kutsalwa. Yho, aqumba abelungu ba hayi, ayikho semthethweni le nto endiyifunayo. Sinyanzeliswa, sigunyaziswa ngurhulumente uba masizitsale ii-tax apha kuni kwii-wages, sibhatale yena urhulumente. Sithi a-a, asizo. Ukhupha i-tax kurhulumente singenalungelo lovota. So emveni uba ke siwinile loo madabi anzima njalo, saqonda into yokuba ngaba urhulumente we-African National Congress, then wawukhokelwa ngutata uNelson Mandela nezinye iinkokheli, makasapotwe futhi. Kodwa ke apha ekumsapoteni masiqinisekise into yokuba ngaba sinezinto esizibekayo kuye. Eyokuqala, singabasebenzi siye sathi urhulumente wethu onyule sithi esimlwelweyo makaqiniseke xa fika epalamente ba onke imithetho or yonke imithetho ezawuchaphazela abasebenzi mayibe yimithetho endizawuthi ke ngolasemzini ibe worker friendly, ibe yimithetho ezawuthi ihambelane neemfuno zabasebenzi. Umthetho, for an example, we-safety, kuba abasebenzi indlela bebenzakala, abanye bade babhubhe ezi-factory, ibisenziwa kungakhathali kwabaqashi, safety laws. Owesibini umthetho sasifuna nakanjani ugxininiswe lilungelo lo-strike. You remember ukuba ngaba abasebenzi babengenalo ilungelo lo-strike eSouth Africa. Ukuba ngaba ustrikile funeka uzazi ugxothiwe, akubuyeli emsebenzini, kungekho nenkundla enokubuyisa emsebenzini. Abasebenzi babetreatwa kakubi ngolo hlobo. Sathi masiqinisekise into yoba ngaba i-ANC government iyazixhasa zonke iintshukumo namalungelo abasebenzi, employment equity, kulingwane, kuba bawumanene liyinyaniso eli lithi almost everywhere eSouth Africa phambi kokungena kwalo rhulumente umuntu omhlophe wayepeya isalary ethe xhaxhe kunomuntu omnyama noxa babesenza umsebenzi omnye. Yaye kwakubakho ii-jobs, le nto kwakuthiwa ii-job reservations, zazigcinelwa abantu abamhlophe kuphela. Bantu abamnyama kwakusazeka into yokuba ngaba awawo umsebenzi yi-overall eyi-blue ne-safety shoe, and then itayi nesheti emhlophe zezabantu abamhlophe. Sathi ngokuqinisekise ke ngoku that urhulumente we-African National Congress, hence sangena kule nto kwakuthiwa then i-Tripartite Alliance, sangena kwi-alliance ne-African National Congress, siyikhetha kuba ine-track record yokulwela abantu abantsundu, including the workers. Sayikhetha ke ngaloo nto, sisithi ke sawusebenzisana nayo ukuba ngaba mayibe ngugxa wethu ekufezekiseni imfuno neminqweno yabasebenzi. Niyazivela ke babukeli, uyayilanda uyayichaza indima emveni kwenkululeko nezinto ezenziweyo. Kude kudala zazingekho i-Equity Act, i-Basic Conditions of Employment, zazixhanyulwa ngabantu abathile kwezinye iindawo. Ootishara babengenalungelo lobana union, amapolisa ayengenazo ii-unions, nabanye abantu. Kodwa namhlanje zonke ezo zinto ziyakwazi ukwenzeka. Usibalisela ke loo nto uba uDyani. Xa sawuphinda sibheke ebreakini, cela usilungiselele ke bawo Dyani. Zaguquka izinto, zatshintsha, uphi wena ngelo xesha? Enkosi kakhulu ke baphulaphula, sawubuya nayo le mbali. Welcome back, viewers. Welcome back to this program, Yamaqhawe Ethu. We are talking about the liberation heritage. Today, it's the 1st of May. We are celebrating those unsung heroes in the workplace. We want to bring them in the forefront of the struggle. Today we are hosting uBawo uDyani, who's sharing with us, starting from where he comes from as a youngster into the workplace, waqhubekeka, wahamba, wakhokela apha embonini. Uyasibalisela ke namhlanje ngayo yonke loo ndima leyo. Xa besihamba ke besimcelile into yobana zasiphathele ke ezi zinto ziyenzeka, uphi yena, wenza ntoni, njani. Simshiye njengenkokheli yabasebenzi, engu-chairperson we-province, ngoko zazibizwa into yoba zazii-branch. Emveni koko ke siyabawela ukwazi into yobana kwenzeka ntoni, phi, njani apha endimeni yabasebenzi. Kwakhona ke, bawuDyani, balisela ababukeli, ubanike le ndima yasemsebenzini. Kuthe emveni kokuba sizibekile izinto esicinga into yokuba ngaba zinosincedisa ukuqhubekeka lo mzabalazo kurhulumente wethu, nathi as a trade unions sabona into yokuba ngaba man, in order sibe namandla, masidibane senze le nto kuthiwa yi-merger. Sadibana ke as ii-unions ezaziphantsi kwe-paper printing, sadibana nee-unions ze-chemical, kuba xa usenza iphepha usebenzisa amanzi amanintsi, and xana usebenzisa amanzi usebenzisa too much of a chemical. Sabona uba ziyalinka, yaye sajonga also na around the world that ezinye i-trade unions ezikwezi sectors ziye zadibana zafomisha one big trade union. Sayibiza ke thina laa nto apha ukuba ngaba phantsi kwe-umbrella yeCOSATU that one industry, one union, kuba sasisazi into yokuba ngaba sizintsalo asinamandla, kanti xa sidibene sinamandla. Yandinika ke loo nto ukuba maniphinde ndonyulwe kakhona kule union ngoku intsha as national president. Ndaqhubekeka ke as a national president. Then uqala kwethu i-membership yethu was around 90 to 95,000. Ndakhokela ke abo bosebenzi babephantsi kwe-paper and chemical. Yathi ke lo union yabizwa as iSIPAWU. Yathi cut across i-industry ezifana abo Sasol, abo Petro SA, abo Aspen Pharmaceutical, abo Sappi Paper and all the liquid fuel companies. Ndazikhokela as a national president. Loo nto ke yandibeka ekuthini ndibe lilungu or ndibe kwisigqeba Central Executive Committee yeCOSATU, apho ke besihlala khona o-president bazo zonke i-unions no general secretary bebehlangana khona, no national treasurer be-unions, pha e-headquarters yeCOSATU, sijonga ngoku ekuthini as these particular different trade unions singayiqinisa njani amandla ethu nokuthi si-improve i-conditions zabasebenzi. Loo nto ke yasenza also into yokuba ngaba masibe negalelo esizawulenza phaa kulaa nxantathu uphezulu kwakuthiwa ngoko, ndiyathembisa abizwa nangoko ngelo xesha, iNEDLAC, apho i-shape khona ii-policies, in particular policies ezizawu-affecta abasebenzi. Ndanethamsanqa ke lokuseva kwenye yee-committees eNEDLAC Trade and Industry Chamber, apho sasikhokelwa ke thina ngoku ngutata ongu-minister pha kwile department trade industry. Nguye ke oyesikhokela. Unguminister ngoku, by the way, uPatel. UMinister Patel. Besikhokelwa nguye ke as labor to articulate imfuno zethu nendlela i-tariffs ebezisi-affecta ngayo, kuba enye ye-challenges kukuvumela then ukuba ngaba ii-companies ezazisuka kwamanye amazwe mazithathe ngomngena zizothengisa apha eMzantsi Afrika izinto ezenziwe phesheya kwamanye amazwe, endaweni yokuba ngaba thina sifuna uphucula iquality yezinto ezenziwa apha eSouth Africa, sithenge, buy South African products, sithenge ijezi, sithenge ibrukhwe, sithenge izihlangu, sithenge nokutya okwenziwe apha eSouth Africa, so that abasebenzi bazoqeshwa more, so that abasebenzi bazo-improva ii-wages zabo, so that abasebenzi bazoba even yinxalenye yo-ownisha ezo factory ziza kwenza isihlangu salapho. Ke ngoku emveni kuba kukhululekiwe, sazenza ke ezo ntshukumo, kodwa ke masitsho into yokuba ngaba although eza platform yayizi-platforms apho kwakufuneka kushape ii-ideas, ngoku siyeke ngoku utoyitoya too much, because bekunyanzelekile ke ngoku into yokuba ngaba kusetyenziswe ubuchopho, siyeke ngokuba siproteste, size nee-ideas, how do we improve? For an example, because kaloku sithe mos ngoku sikwi-South Africa entsha ekhululekileyo, evumelekileyo nokuba ngaba nezinye ii-countries zingazofika zithengise nathi, ii-products zethu zithengiswe kwamanye amazwe. So besikwi-situation efana naleyo. Ya, niyazivela ke babukeli, iyayichaza le nto isuka phi, okubana i-worker unity was quite important. Bade bafomisha iCEPAWU, bandiyacinga chemical It's Chemical, Energy, Pulp and Paper Workers Union. CEPAWU ke lo. CEPAWU. Ba wasuka nalapho, imbali yakhe iyabalisa, iyatyebisa into yobana akuphelelanga phaa emboneni into zabasebenzi, kodwa i-trade unions nendima enkulu eziyidlalayo, nenjengokubana kudalwe amathuba emisebenzi kooNedlac, njalo njalo. Uyasipha ke nendima yokubana ngoku ke kwanyanzeleka into yoba ii-trade unions ziyeke ukulwa, zilwe ngengqondo, kusetyenziswe le nto kuthiwa yi-manpower, aye kuthi amandla abasebenzi, bathi amandla asengqondweni, anditshongo. Kodwa ke siyabulela ke bawo, liyaqhubekeka ke le ndima, liyaqhubekeka boardroom, iyaqhubekeka nasemboneni. Ngaba iimeko zabasebenzi ziye zaphucuka na kwezi ndima zenu? Ziye zaphucuka iimeko zabasebenzi kakhulu, kuba abasebenzi babeyimbumba yamanyama. Ziye zaphucuka iimeko zabasebenzi kuba umqashi bengavuki akukhombe ngomnwe athi ugxothiwe. Bekusaziwa into yokuba ngaba uba wonile uzawunikwa iphepha elikuchazayo uba wone wenzeni, ubizelwe kulaa nto kuthiwa ezinkundleni i-hearing, ube nommeli oyi-shop steward akuthethelele, unikwe ithuba lokuphendula ityala lakho, usinde ukuba ngaba kwenzanga nto, bawenza into wohlwayo. Ubungagxothwa, bekubakho izohlwayo, laa nto kuza kuthiwa yi-verbal warning, first written warning, second written warning, final warning before i-dismissal. Those were yayizinto asasizilwele. Kanti ke kudala wayevuka umqashi athi ugxothiwe, akukho ne-hearing. Wow. Siyabulela kakhulu ngale nkxaso yakho noba kunye kwethu namhlanje. Bawutyana, ndivile yonke imbali yakho ususela eqaleni emzabalazweni wabasebenzi. Zilwele nyhani ke iimfuno zabasebenzi. Ndinombuzo enqona lo ubuzo into yokubana njengenkokheli ke ekhokeleyo edabeni labasebenzi, xa ucinga malunga nabasebenzi baseLilly's Mine who sank kunye neoffice, amathambo awo akafumaneki namhlanje, ucinga ngabasebenzi abayi-3000 apha eKariega kwaVolkswagen abagxothwa besestrayikini, ucinga ngabasebenzi abayi-45 baseMarikana abaye bathi ekuloleni kwabo kwidabi le-12,500 minimum wage, oh, intliziyo yakho nanjengamntu ukhokeleyo okanye ingcingane yakho iye ithini na kwezaa meko ndizibalisayo? Kuba zonke ezi zinto zenzeka ngexesha abasebenzi bakhuselekile. I-safety yabasebenzi eLilly's Mine, right to strike ne-minimum wage ye-12,500. Khasithi nje. Wabuhlungu ke lo mbuzo kuba uthetha ngabasebenzi, uthetha ngootata noomama babantwana, uthetha ngabayeni babakhosikazi. Manditsho ba okwahlayo kogxothwa kwabasebenzi eVolkswagen abayi-3000 kwaba buhlungu kakhulu kuba you can imagine iifemeli zaba affected ngokugxothwa kwaba basebenzi. Kodwa ke sasiyazi into yokuba ngaba xa ungena emzabalazweni kuzawuba nee-casualties. Yayiyenye yee-prices sasiyibhatala ngongena emzabalazweni. Nathi sesivela uyobanjwa sivalele ezitongweni, kodwa besesestrikeni sabasebenzi. Kubasebenzi abaswelekayo, whether betshone phantsi kwemigodi or abo baseMarakana, masitsho into yokuba ngaba okwehlayo kwangafanelekanga ukuba makwenzeke. Enkosi, ndiyabulela kakhulu. Kutsho ke inkokheli uyawazi amava kwakunye nee-trenches edabini labasebenzi. Okwenzekayo kule new dispensation kwangafanelekanga kwehlile, kodwa ke lonke idabi line-casualties zalo. Siyaqukumbela, bawuncilashe kanene, right? Ubhayi. Awa. Okhethe. Ndiyabulela. Ogobhozi. Ndiyabulela. Khawu nanjengamntu ke unamava, ningambone ipunki ke, unamava man. Yintoni onothi mhlawumbi uyicebise iinkokeli ezikhoyo kwii-unions nakwizinto ezehlelayo emsebenzini? Bawumanene, ndiva kabuhlungu xana noba ndibukele umathotholo, noba ndibukele ithelevishini, umabonakude, ukuva nokubona phofu around ukuthi ii-trade unions asenamandla, yaye ulala namhlanje uvuka ngomso kuthiwa kukho i-trade union entsha. Ingxaki manditsho ukuba xa ndijongile ikhangeleka ngoku ingathi kufuna ukwenziwa ibusiness ngokwenziwa kwe-trade unions, yaye abantu aba besisithi xa sibabiza zii-officials, abaqeshwa bee-trade unions, aba bekusuppose or asuppose batreyina abasebenzi ukwenzela babe zii-shop stewards ezifactory ezibukhali, ngoku ingathi abanye babo, ukuba ngaba ayisosininzi. Kutshekishwe ii-positions zokuba umntu angaya ngani na kwa-government. Engathi ngoku utshekisha into yokuba ngaba kule factory ndiyisevisayo akukho sithuba nase-management ndinosibona. Akusekho ngoku olathando lwalukhona lokuba ngaba mayiqine iunion efactorini ethile, mabatreyinwe abasebenzi so that abasebenzi bakwazi ukuzimela ngokwabo at a factory level, badefende iimfuno zabo. Ngoku ikhangeleka ingathi abasebenzi bayazibonela what to do. Loo nto ke ngoku yenze abasebenzi bangabi namdla we-trade unions anymore. Ubone ke ngoku into yokuba ngaba nabanye abantu bathathe that opportunity, loo chance yokuba ngaba kubekho a lot of break away kwi-trade unions. Sizintsalo, abasebenzi bazintsalo bathe saa. Yabona ke ingxaki, xana ke abasebenzi bezintsalo, umqashi ufumana ixesha elihle lokuba zonke ii-gains zabo bebeziwinile azirivese, kuba banamandla ngoku ukulwa. Nisivele ke, baphulaphula, ngamava lana ndithe xa bendibala ndathi agqithile kuma-40 eminyaka edabini labasebenzi. Ixesha elide ke elo, that someone will be loyal and committed in fighting for abasebenzi, going away for long days, long nights, negotiating and fighting for the workers, leaving your family, your wife, your children, and staying on a suitcase, traveling up and about the country, defending these worker rights. That is Pasco Dyani esihleli naye namhlanje, obezokuba lundwendwe lwethu apha kumaqhawe. Naye ke nizivele ulilo iqhawe, uyimember enyanisekileyo kule cause yedabi lomzabalazo. He's a liberation heritage witness for today. Khawuke uvalelise kubabukeli, sizogoduka ke ngoku. The last parting shot. Ndingathi xa ndivalelisa as icebiso endinoliphosa kubasebenzi, sasisithi isikhali somsebenzi kukuhlangana sibe bonye. Loo nto ithetha ukuthi ukuhlangana kwabasebenzi babe yimbumba, ukuhlangana kwabasebenzi babe banye, iimfuno zabo kulula uzifumana. Nisivele ke, utshilo ke uba uDyani, utshilo ke ubuy cash hlangova kusitshiwo. No credit. Siyabulela ke inkxaso yenu. Once again, amaqhawe ethu are very much appreciative of your support, and we would like to thank Mpuma Kapa and those that are making this show to work. We are saying thank you very much. Igama lam ndinguYongamela Manene, ndimele amaqhawe ethu kule nkqubo inge Liberation Heritage. Enkosi.